Peb cov tub ntxhais hluas no peb yuav ua lub neej li cas vim peb yog tus ntseeg Tswv Yexus lawm? Ces kuv coj peb saib tej yam uas ua ntej peb yuav kawm no mas kom peb paub coj nej lub hlwb mus nthuav kom dav, nej thiaj paub txog zaj kuv yuav qhia. Kuv muaj ib lo lus chiv rau peb li no hais tias lub noob zoo mas cog tuaj tom kaum. Lub noob zoo peb pom tej hnoob txiv hmab txiv ntoo, tej hnoob qoob hnoob tsa txhua puas tsav yam. Yog lub noob zoo peb cog rau hauv av, lub noob ntawd nws yeej tuaj kaum ob tag peb tag kis xwb, peb mus saib lub noob ntawd yeej su thiab yeej nthaw kaus. Thiab thaum nthaw kaus lawm nws yuav tsum hlob tau ntsaum yeej kov tsis yeej lub noob ntawd. Txawm muaj kab muaj ntsaum los thaum ntsaum tuaj ntshiab txog, ntsaum tuaj ntshauv txog, lub noob ntawd twb txeeb tuaj kaus lawm, ntsaum noj tsis yeej, ntsaum nyuam qhuav plhws plhws sab nraud xwb ces kaus twb swm rau ntawm av lawm, ces ntsaum noj tsis tau. Tab sis lub noob tsis zoo mas peb mus saib peb pom muaj ob yam. Nws ua cas ua los nws tawg tsis tau kaus li ces ntsaum tuaj muab txeeb noj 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 ces thaum kawg tshuav lub phaub xwb. Ho lub noob tsis zoo mas peb ho pom ib qho hais tias thaum nws ntsaum los tuaj tsis hnov ntsaum noj thiab, mas peb mus muab hlib lub niag qauj lawm, no yog lub noob tsis zoo. Qhov no kuv xav nthuav peb lub hlwb ntawm peb cov hluas txoj kev ntseeg hais tias lub neej hluas lawm, lub neej hluas ntseeg lawm yuav ua cas, ntseeg lawm mas yuav tsum zoo li lub noob zoo uas cog tuaj tom kaum, kom peb nco li ntawd. Qhov thib ob tuaj, tsob qoob txawj hlob, nws txawj tawg paj thiab nws txawj txi txiv. Ib tsob qoob yog nws hlob tuaj kaus lawm, nws tawg, nws hlob nws tuaj tau tawg tau paj, thaum caij nws txi txiv, thaum caij txiv tau noj thiab tau zeeg rov qab tuaj lwm tsob. Lub neej ntseeg Yexus mas yuav tsum zoo li tsob qoob ntawd, yuav tsum yog ntseeg Yexus lawm loj hlob lawm kom txawm theej ib tug tub ntxhais hluas ntseeg Vajtswv tiag tiag li ntawd. Ces kom peb paub li no, peb mus saib qhov thib ob, qhov thib peb hais tias tus kab uas tsis tau plhis mas txaus ntshai, tab sis thaum plhis lawm mas ntxim nyiam. Nej puas tau pom ib co kab nyob nram hav dej lossis nyob tom tej hav ntoo tej tshiab siab tus txaus ntshai os, tab sis thaum lawv plhis ua ib tug kab nkauj lawm mas yus xav mus ntes nws, yus xav kov nws, yus xav nyiam nws. Peb pom li ntawd, lub neej hluas uas tsis tau ntseeg Vajtswv mas nws zoo nkaus li tus kab uas tus txaus ntshai, tab sis tus ntseeg tiag tiag lawm mas lub neej hloov pauv lawm mas leej twg twb nyiam peb cov tib neeg uas ntseeg Vajtswv. Tiam sis yog ua lub npe ntseeg xwb no ces tseem phem tshaj tus tsis ntseeg Vajtswv thiab. Es kom peb cov tub ntxhais hluas peb tau paub li ntawd. Peb mus saib qhov thib plaub hais tias tus ntxhais nkauj xwb yog luag tug, tus nkauj nyab yog yus li. Peb saib, ib tug ntxhais nkauj xwb, nyob li pab ntxhais tim no, txawm yog nej tus hlub, txawm nyob nram no los kuv hais rau nej hais tias tseem tsis tau yog nej lawv tug. Peb tseem